Okay, welcome to Anda, Bohol. Nami diri karon sa Kinali Beach. Kinali Beach, busy si ating tabi. Yanara po diri ang beach. Sa unahan. So karon kay humana naman ta og ato sa falls, ari na po nato i-try ang beach. Kung dako kay kugnaw. Okay, let's go. Bayad po entrance, sige bayad entrance. Shirin! There's a hidden paradise. Alfie!